أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi Wakomori watukufu mdjihundrao hondani mwe Komori, nanu Wakomori watukufu mdjihundrao ho pvondze mwe Komori, hama de namna rarenga azma kabla ya siundjia harumwa mipango yahatru, ndo hombeleya dua Wakomori ho djimlifu wahao, haina mapvahanu ikao ndo wadjihundrao, haswatan ndo watsahao ye madzihiro harumwa ye majumba ya unono ya ho pvondze baada ho masiwani. Hau rambe ho Komori kapvatsi majumba ya unono, Mwenyezi Mungu yadjaaliye yawapve unono wa hairi, na haina mwana Mkomori ikao nge mahala haazimia yafanye msafara utsoka yontsi, hauzunguha ye maesha baada harumwa entsi ya Komori, ye maesha kayatsi, Mwenyezi Mungu nadjaaliye yamwaswilishe, Mwenyezi Mungu yadjaaliye yafuzu yawaswili harumwa ezi azma ikao ndo yanunia yazihundre biidhnillahi taala. Kwezi Wakomori watukufu, ndo ukana eki hatru si handza ripviriye harumwa ye masuala mshindzi, nana usubirisha wakazi wa Komori wadjihundrao ndani nano pvondze, ahusu ye mbwana ikao ndo raigabili inu. Mbwana ikao baadhwi yahatru rinunia ndro, mbwana ikao leo ngamwandzo, badala ya wandru ikao wafikiri ya ukana leo, ridja rionese ukana ye mbwana nge ihisa ho kaitsuhisa, yo tsi de namna yahangu, yo tsi de namna wowoni wahangu. Wowoni wahangu ndo usubirisha wakazi wa Komori, wataabihao wasubuti wadjitamkao, ndo usubirisha Wakomori wakozao ne aizi ya igozi sha nvu, yatrendelwa ni Athumani wa Azali, watso usubuti urongowa, riwasubirishe, riwaonese ze taabu za aizi ya igozi sha nvu, riwaonese she itriso sha aizi hama nda zinu, riwaonese ne twamaya ikayao baadhwi yahatru ngariaminiyo, na pvo ngarikubaliyo, na pvo ngaridjo waswili harumwa mbwana hama nda izo. Iyo de hazi yahatru, si wana wa Komori, lono raia wa shikomori, urongowao he luha ya Komori. Baadhwi ngwadjuzisao hakaya harumwa ye posto ya L'Enfant du Pays, harumwa ye compte, sha tsi de harumwa ye page officielle, rionesa adjwadi la dhwamana wa siasa udjihundro iho Dubai, yende na ufanya twabia, badala wamba ngondo wakentsi harumwa mkontsi wa kidiplomasi, sha kazidjafanana izo harumwa wajumbe habari wahatru walo harumwa entsi ya Dubai, na pvo riparisa heze preuve ikao de mana razitsisa, sha sisi wasi eki hatru karina udénoncer, sha ngarombo Mungu, rizinke baadhwi hauka mbwana inu, ngarisina fani zindji, ngapvo wandjio mbani masuala yao, pvenge ngaridjo yatsangia, no ile ze twabia za wandru wanu, Wakomori warambu ya ukana wanu tsi wandru ikao ngona sentiment ne ntsi ya Komori. Kwezi Wakomori watukufu, ndo sana nirongoze o umma wa Komori, ho djimlifu wahao walo ndani nano pvondze. Rwambe ukana si wanadamu zisilamu, raamini ye mbwana inu. Amsamahani. Sha ha mwando, ndo sana nidjuze Wakomori ikayao wadja ngwandzao wagabili ye mbwana inu riwaonese ye mashartu yahe mbwana inu hindri, na msamahani kwezi Wakomori, ili ripvenuwe ndo le suala linu, haukaya ngalitaabishao, ngaliritriniao harumwa taabu zitso nshashi, haukaya ngapvo wandru wafikiri ukana ngapvo djodjo, ngapvo sukari, harumwa wana mbwana ya ezi ikao irenge ntsi ya Komori en otage. Ha mwando ndo wambiye mabani hangu, ikao ngwadjitriao harumwa ze réseaux sociaux, wandzao wawane mbwana inu. Ha mwando ndo wambiya ukana kapvatsi mshahara itsoka yontsi wa haina mndru ikao ngurongoa harumwa réseaux sociaux inu, ha faida ndzima, de ntsi yahahe, ne twama yahahe, no wana hahe, ne ntsi yahahe ikao ndo yamzaya. Haukaya, zinu zidja leo, ngapvo wananyasi ikao wamba ngwandzo wane mbwana inu, wadja mwisoni wakauha, haukaya kwadjaka uamini, wala kwadja twalia, wala kwadja fikiri, tibahi waelewa nayi. Wafikiri ukana mbwana inu, ngiyo na marunda, mndru yakomewe namna inu. Walakini he namna sisi raelewa, relewa ukana ye marunda yahe mbwana inu, yo kadjuka mapvenufu, haukaya ngariwaniyao ntsi yarengwa mateka, ngariwanao ntsi yarengwa ha igozi sha nvu, ni mafudjari harumwa entsi yahatru, apvo ngapvo zendjema zirilindao hosoni mwa Mwenyezi Mungu, ngapvo etarehi wiyo wiyo wahe ntsi de irilindao. Iyo de mana raamini ne ze mbwana ikao ngariziwanao. Sha karidja amini ya ukana, ngamdjoka uremwa ni ndzaya saa handa hata saa sita, nende naone Djanfar Sarkozy, hau Mirwadi, hau nione mbambi tsoka yontsi, yanipve rali shihwi nile nkure, yo tsi siasa. Wala wo tsi mwendo wa mwanadamu Isilamu. Hauka mwanadamu Isilamu ngandzo yakane imani. Ngandzo yakubali, ngandzo yakubali, omba pvahanu ikao nde yafaliki, ka yo nde haki. Yo nde zasababisha hata leo, ratsuparo kause kasketi. Sha ra inyongo ramba ukana mpaka rihundru daula ya haki, harumwa entsi ya Komori. Kwezi wa Komori watukufu. Ngarandzo riambiye baadhwi ya wandru ikao wo ukoza mbapvi he isimu ya Athumani eka rivumbuwa. Riparo zionesa takriban ya mezi mine. Na msamahani wa Komori haka ye masuala yanu, ngendo wakati yaritria harumwa umani na mbalibala. Unu tsi utsovu adabu. E maraisi ya ulemengu warendo ze ntsi zahao ndro. E maraisi wakantsi ha ndzia za kisharia. E maraisi wafanyao mabundo ya ntsi. E maraisi walipvao mishahara mipvenufu. E maraisi walona uaminifu wa ntsi. Okwadja paro pwarwa na wana. Kamdja paro ishe raisi Marekani ya paro parwa mbaba Riviera, hau mbaba Senegal. Sha yetsoka Donald Trump, yetsoka George Bush, yetsoka Obama, yetsoka Macron ye Mfarantsa, yetsoka Erdogan. Ani, kapvatsi raisi wa ulemengu yapa, epvandza bari hindri mwandzo mnika Athumani Azali, swifa ikao katsi niyo. Nyi wahemba sukari Athumani Azali. Na mkeradhi, ba ngapvo wakati ngamwabuzeo. Athumani Azali katsina shwarafa. Sha ukari ya doporwa mbaba wa Lukumani hau mbaba wa Fatuhu, bahari nguru montsi. Yo kaidjaheya, eka mndru nge raisi wa daula. Tsi bahi pvo yalo mwidzi wa daula mndru ahibantsi, yarenga ntsi matse katwa uroho, na dzina ikao ngudjo upwarwa nilo. Ikao wa Komori, madzina mendji ngarimparao. Ye mhalifu miadi, ye kana miadi, Athumani Azali yena niambi, Athumani Azali yena muomwi, Athumani Azali ye wape unentsi. Yao madzina ikao, e sharia, shiruhusu. Karina utwa na be kafiri. Sha eka ndizo rizionao e dhahiru. Yauka ena niambi, eka stehi miadi, e wapeu, eka na irumbi. Athumani Azali kaishiya, badi lilo tsi kosa, na mkeradhi. Na mkeradhi mwanile sukari ya hanyu, sha mndru ndi mrikubali ye rambe izo rionao. Kwezi wa Komori watukufu. Dumakinisha wananyasi ri wana wembwana inu. Yaukana, djana, wadzadze warizaya, no wazaya wadzadze hatru, bahi haina wakati wazaya mwana, ye dua ndzima. Mnyezi Mungu nadjaaliye, msome mdje mrilele mritowe mihono ntsingoni. Lo bombeo ikao wadzadze waka urombeleya. Djana rika harumwa nyumba za nkatsa, harumwa mafunvu djana, bahi ye 85 harumwa entsi ya hatru. Zo nyumba za nkatsa, zo nyumba za uhandza. Zo nyumba za, yao magodoro ya masandze. Leo wandru waka ulala. Riaenshi, baadhwi. Ho mwisoni. Wa Komori. Eze tapi zaka urumilwa, zo ngozi za mbe. Yapvo karidja kubali ya ukana rende daraja ukana ze dua za ho wadzadze hatru, no waza wadzadze hatru waka uriombeleya, eka zidja fuzu. E Mnyezi Mungu kadja zidjibu, hazidjibu. Ba apvaha ngapvo madari ya mdarubeni, apvaha ngarisina karo, apvaha mishana ngiyo ndani, apvaha ngaripishao uhagazi. Apvo narikubali ukana dua kaolo. Zihanu wakati zidjibulwao, zihane ze taratibu zidjibulwao, zihane namna ikao eze dua riomba ngazidjibulwao. Apvenge ritsihise twamaya. Ba wo upve wa Athumani Azali yarende ntsi ya hatru. Eze dhuluma Athumani Azali yazifanya ntsi ya hatru. O upve ya urenda we ntsi ya hatru. E miadi mifu, e niambi, o upveu, o utsovu adabu yalo nuwo, ye kibri yalo niyo, ngulipvwa na siri ziona. Yo nde mana nandzo nambe wananyasi wahe mbwana inu kana, mndru atsipvuhe nvuu, be mavuna ngayo, na Mnyezi Mungu ye udjuwa ulipva ha taratibu zindji. Si wanadamu ridjuwa handza ukana, Mnyezi Mungu ibidi alipve Athumani Azali ya mtsongo ye hara adu, hau yafiye garini, hau yaye mahala, eze, ngamwona eze dalilu. Ngamwona Mnyezi Mungu kutsompashe ona sire ona. Mnyezi Mungu hamtowe ankili hamrende mnangile. Mnyezi Mungu hamtowe ze harufu za hitswani. Tsi shiarabu, tsi shizungu, tsi shingereza. Tsi nde luha ya twaifa. Kapvatsi luha ya idjuwa ha irongowa. Mnyezi Mungu hamtowa. Haina mba upvezo itsoka yontsi. No ili yampatsi aibu. Mnyezi Mungu ngudjo hukumu namna iyo. Ngamwonao Firauna, kadjafa sawa no wanadamu. Firauna nge Egypte, wandru ngwatsongo henda we mtsundjia. Mnyezi Mungu ye udjo ulipva mndru djoyi Athumani Azali. Za bari hindri wa Komori tso kubali ke ze dua zahatru ngazidjibulwao. Za bari hindri wa Komori mtsoramba ukana ngarisina haki. Za bari hindri wa Komori, randzo rikane mba imani ntiti ya ukana, e mwanadamu we ngutubiswa hunu lemenguni kabla ya ukaya waswili ho pvontsi yapvo. Ishi hatru haina mwanadamu ikao, eka unu haya ndzima, haina mndru andzo atezwa shihere ndzima. Eka hwende mdjini, hau ngawe mdjini. Hwende daraja huambilwa kakazo mharuma, watsina mbarongo wafanya, shila hidwa ihuu. Ila mndru tsofaniswa sawa no wanadamu ikao kwatsina hata mba wengu harumwa emidji yahatru. Na ngamwonao, Athumani Azali, hapvwesha itswa tso dingoni, hadjirende mndru mdzima. Na pvo hata mali ya mahitimio kadja yapiha. Izo alama ikao wa Komori ngabidi mrambe ukana ritrendelwa ni hindru kavu, ritrendelwa ni mndru ikao katsina woni, ritrendelwa ni mndru ikao yeka ono haya. Na haina mndru tsona haya, yeka djuka dhwamana. Izo pia ngarionao, e pvanu ngaridjishangazao ne ndri kwezi wa Komori watukufu. E ngamfikiro kana Athumani Azali ngutsoka harumwa mwendo munu hata ndi. He namna mwelewao. Ngudjo do parwa ne zaibu zinriona. Mwono wakati yaka ifere. Izo pia ritsidiwa zo wa Komori. Yatsohime namna inu ya dangu sho pvontsi. Izo pia ngamfikira ukana, eze lahamdu zaho wa Komori. E matsozi yaho wadzadze hatru walo ndani na no pvondze. E madjapizo ridjapiza we bwana woyi. Hauka zinu karitsumdjapiza ha niya mbi. Hau roho mbi. Hau sura ya mbi. Sha mwendo mwi. Unu mwendo mwi. Unu hadaze mndru yaribaliyao. Unu nafiki mwanadamu yaribaliyao. Apve nge ngamwandzo nambiye, wo umma wa Komori. Wananyasi ri wana we bwana inu ukana baka mpaka daula ya haki idje harumwa entsi dju. Karina udjo uredjei dingoni. Hauka ya pvanu karitsushindana na mndru asiha haki. Ngarishindanao na mabandi warenge ntsi mateka, ngapvo bandi wa préparo wandru ikao, wariredjeze dingoni ya ukana, e haki inu risisike, na pvo bandi yahatru riaminiyo, wakati wo kono paro djudjuwa hudja, ngaridjoka harumwa e bwana inu, na pvo ridungu harumwa e réseaux sociaux inu, itsotsi mpaka ndo usiku e haki idjo redjeo pvontsi dju, na ndo usiku Athumani Azali yadjo uroha haina taratibu yakao ngudjo uroha harumwa entsi. Kwezi wa Komori watukufu. Hararu, ndo hambiyo wanama wahe bwana inu ya ukana. Ngamwonao, ngapvo wandru ikao ngwandzo wadjionese ukana ngasi harumwa bwana ndzima. Sha omwendo wendao nda unu. Ndo utsana watweze imani zaho wandru ikao ngwaona e bwana inu. Hele kalima ikao ngwalioneshao ndo onesa ukana e pvanu e bwana inu ngamwiwanao hata ndi. Zila alama za wandru ikao ngwandzo waripvemvu, wariredjeze dingoni harumwa e bwana inu. Ha wakati ikao rionesa ukana e bwana inu risika, itsotsi mpaka Athumani Azali haroho pvo hiri dju yapvo. Nde ridjo djo hishiliya. Hauka pvanu eze mbiyo zaho wandru wanu. Eze mbiyo zahe madhwalimu yanu, ndo hundra taratibu. Eze nyongo zaho wa Komori rende daraja ya ukana e bwana inu rishiliye, rirentsi, rike harumwa mkontsi pvwadzima, na pvo si uzamba, haina usiku si uzamba. Ya ukana, ye daraja yahatru, ya ukana pvwafanyihe mkontsi, wandru wahadisi na Athumani wa Azali. Badi tsi nde dunia inu, wala tsi ndo mwendo yalo nuwo unu, hauka ha djana, ridokana mbwana za kisiasa, zo hutwamu, isho hindru shaheya. Ani, rika harumwa suala la kisiasa. Apve nge wandru djo ukantsi kisiasa na kintsi, masuala hama nda yao, wandru wayahadisi. Sawa no mkontsi wahe le 23 décembre 2001, harumwa she isiwa sha Mwali ho Djumbe Fatma. Ila taabu yahe masiwa yakaya, wandru wakaenda wakentsi wasuluhishane. Wandru warengeze. Leo, kapvana udjuwa pvafanyihwa omkontsi uwo. Hauka, kapvatsi sharia, ikayao ngarishindanao nisho. Athumani Azali hadja pvanu, hadja habaliya vitesse, ikayao, idja na dzina lo hambwa mndru ye dictateur. Na dictateur ndo mndru renga owa Komori yawabaze mfiya, yawatre shipvani hontsi piya. Ndo wana mengo miraru na ya wa Komori, wahe zisiwa zontsi, yawauwe, haina isiwa Athumani Azali harihitswa. Ndo utsambazo wana wa Komori yawatowe, opvo ntsi dju, hasibabu mashangaza, no ili yarenge ntsi mateka. Apvenge, ngarandzo rambiye. Ngarandzo rambiye wapvepvo yentsi inu. Ngarandzo rambiye wasike zibao zahe ntsi inu. Ya ukana, na wakane zitswa zaho pvo hitswa dju. Ba kapvatsi usiku ikao Wakomoro wa kweli. Tsi ndo Wakomoro wanafiki. Tsi ndo Wakomoro wana zidwa dingo. Tsi ndo Wakomoro walo na ndzaya. Tsi ndo Wakomoro wa zulu. Ndo Wakomoro walo na hamu ne Komori. Ndo Wakomori ranuni ya ukana mpaka rihundru Komori ya kweli. Ngarelewa ukana kapvatsi wakati ukaya, ngapvo mahadisi yahatru, na Athumani wa Azali katimizi miadi, ha wakati ikao leo, karitsukubali uka nge raisi wahe daula ya Komori, sha harenge ntsi ya Komori mateka, ngena ze monopole, ngena ze capacité za ukana yasane yashangaze ye peuple comorien, ha ukaya ngumiliki le jeshi, ngena mashangaza, ngaridjo djuwa rambe ukana, woyi mraisi wa igozi sha nvu yarenge ntsi ya Komori mateka. Sha tsi dalilu ya ukana Wakomori relewa ukana ye raisi hau ngurendo ndro. Iyo yararu upande wa Komori. Leo, ngamonao eze taratibu za Athumani he namna ikao ngufanyiyo Wakomori. Athumani Azali hahundru taratibu ya ukana hundru wandru wamrengeze wamhose. Sha, wakati nda uwo uwo Wakomori, watanabahi ka wanu mengoni mwe maadui wahe ntsi. Hauka e mahaba yakana fundi Ali Haji djana. He namna e mahaba yakana wahi ya ndo kana fundi Haruna. Hauka e mafundi yawo mayili pvo ntsi dju, ngamumlapvioni na Mnyezi Mungu, wawahi wakana suraya. Hasibabu nde maindha yahao. Hasibabu ndo mdjibaliyo wahao. Bahi mafundi yao, wawahi wakana suraya harimwa entsi yahatru. Baadhwi yahatru wawahi warilaba. Baadhwi yahatru wawahi warilaba. Bahi Athumani Azali handza taratibu ya ukana yende yahundre wandru ikao waswafiha wontsi dju. Ili Wakomori waelewe ukana pvanu Athumani Azali ngwendo mwendo mwema. Pvanu marashi na madzi, yo kadji udungana. Bwasuma, marashi na nadjisi, ye kadji udungana. Kuna udjo ukane madzi utre marashi yanuke ndro. Wo kudji ukana makoshi yanukao, uyatre marashi, wambe pvala hutsahilisha, hahurengeza, mndru fuwa. Izo ndizo Athumani Azali wandzo uzifanye. Ngawe criminel. Hurende hawapve una niyambi kutimizi miyadi. Hwende hurenge wandru ikao waka waswafiha. Hudja ngwandzo wahuzingize, unuke ndro hau Wakomori wahelewe uka ngwendo ndro. Marashi na madzi kadungana. Mheshimiwa Athumani wa Azali. Zo kazidji udungana. Nde kinyume. Yo henda daraje marashi wayo yanuku madzi. Izo nde zahundra fundi Ali Haji. Izo nde zahundra Haruna. Izo nde zahundra Mufti Abubakri. Izo nde zahundra notabilité wanu wababa wazulu wandze miharuma ya ruju ya ho Maka. Wadja warengwa wamanipulé wane Athumani wa Azali. Mwamba ngamwendo mwatre mndru deo, mwende msunguha ngamnukao sho. Hauka mwamba ngamwandzo mwende mwarengeze mndru ikao ngutowo roho, mndru ikao katsutimizi miyadi, mndru ikao ekari Mnyezi Mungu, mndru ikao harenge Kur'ani nguifanyo hama unu mzaha, haifanyo hama nde shiyo sha Afrique mon Afrique. Izo piya tarehi ngedjo mholani hawi, hauka ngari mrambu waoni. Nyi waze msaidiya wo upvewu ne kufuru Athumani Azali waifanyo harumwa entsi yahatru inu. Pvanu leo kanga mkontsi mweritokoza, mwerambiya kana mdje, sha ngari aminiwa ukana ko kalikali litsohutswa. Ngari aminiwa ukana ko kalikali litsohutswa. Haina usiku lohutswa, sha lihane taratibu. Ngapvo litswao wakati wa mvua, ngapvo litswao pvo djuwa kali dju, ngapvo litswao pvo djoto dju. Izo piya ngarilindao wo mwiso wa hanu. Izo mengoni mwa Wakomori waelewao. Izo mengoni mwa Wakomori waaminiyo ye mbwana raidunga yinu. Nda iyo bahi. Ndo ukana karidja shanga habari rihundru manotabilité wandzo wako dingoni mwa Athumani. Hao mafundi wa dini leo risubutuyo ramba ukana nu mafundi ikao kwatsina imani ho morohoni hao. Yanu mafundi ikao ngwandzo mba hindru wale. Yanu mafundi ikao washindwa neshe imani. Yo nde maana, leo mi kashangaya, eka tsihundru mitololo dja Saidi Muhamadi, hari lengu harazo hanywa, yambe nge Athumani Azali, eshinu hindru kabu. Linu kankaya, lenda la shangiriyao, engono mafundi wa dini, walona surwa, walona dua, zosoma wadjihifadhi. Hauka pvanu ramba ukana ngapvo shetwani, ilo haibuni ngapvo shetwani mwanadamu, na iyo nde ya pewu. Iyo nde ya pewu nde shetwani mwanadamu. Apvenge leo, yanu makankaya yalo mo ndziyani yarawao. No yahundre mba hindru yale. No ili wasahilishe ze taabu. No ili wasahilishe ye maesha ya usiku harumwa ye malaho yahao. Si karitsushangaya. Haukaya, eka kweli, mndru dja Alhadji, he namna raka humdjuwa he imani yahahe. Kaidjaka ubidi shetwani mwanadamu yamsubiye, hata yadompuse, yamrende. Yamrende ntsi dawe yadomtrendeze namna inu yamfanye djabelu, we yatrendezwe namna inu yende hata daraja enda ya kule, tsole enda rendwa yanomiwa dhwamana husukani wa masiwa. Yalo iho tsongo zunguliya hari ngu habili voti. Izo baadhwi yahatru kazitsurishangaza wa Komoro. Izo kazitsurishangaza aswilan abadan. Sha ngaromba Mwenyezi Mungu. Yaukana rikubali, yaukana inu nde haki. Hauka zinu rambao pia, owandru riwavumbua wao pia, reze notabilité izo, re mafundi wao, kapvatsi usubuti haimi pvanu. Hamba ukana riwateze shihere, hauka wanyamiza, hauka ngwaramba ukana waparwa na aibu. Wontsi pia waparwa neze aibu. Wakomoro. Sisi rambuwao Athumani Azali. Sisi rambuwao Athumani Azali. Woyi haina taratibu za ulemengu hanizo. Taratibu ndzima mba hide tsudjo, yo kana ushinda échapper. Ndo usiku, Malakul Mauti yadjo humdjiliya, Athumani Azali kana ushinda hundre ndrabo yamwambiye. Iyo nde mba hinu ndzima Athumani Azali, she ze makri za ulemengu, ze stratégie za ulaba mndru, ole kadayo la ulemengu, hodjirenda gedze no yahundre ishu yandzao, hodjitoya nkili no yalalabe wandru. Izo Athumani Azali hanizo pia. Sha ndzima nde mba hindru, nde mba hindru e bwana woyi yatsidjo shinda iparisa. Athumani Azali kana uparo djo hundra makaulu hau hada zetsoka wontsi, o usiku e sakaratul mauti idjo humkabili, e faswaha haikazao. Ndayo bahi. Sha rimwambia nkana, haina taratibu mwanadamu we ahaniyo. Badi iyo. Yo kana hundra pvo pvira. Iyo kana hundra pvo pvira usiku uwo. Sha haina taratibu ya uhilibu uwakazi. Ya uhilibu mndru itsoka yontsi. Wakomoro, ritsike wadjeni. Athumani Azali hahilibu wangapvi. Wazee wahahe, mabani hahe. Izo pia ngaritsi hashiri ngarionao kwezi Wakomoro. Apvenge, wo ndo upande wa Athumani wa Azali, raka handza rambiye, e mazababi, wananyasi ikao ngarwano e mbwana yinu. Yaukana zinu tsi mbwana za hangu bidhati. Undo usalama wahe ntsi, undo mtsaho mkayo undro wahe ntsi yahatru. Karidjo upvira mbapvi titi rimwambiyeni kwezi wananyasi wa Komoro. Athumani Azali hadja harimwa e ntsi yinu. Harinika miadi. Harinika miadi mindji ya lapitali la Dzihiro. Mmono he namna Athumani Azali katsina mba ndrongo ndzima ikao. Yo nde mana ndzo nambiye, ye mashababi wa Komoro. Yaukana hewe, hewe, ritsikubali rishangaziwa. Ngaibidi wakati wakana rengeze dhwamana zahatru neze anzima zahatru harimwa e ntsi yahatru ngaibidi yo rikubali ha ukweli. Mndru atsikubali hambwa ndrabo. Ba wanu tsi wandru waritwaliyao. Wanu wandru ikao ngwandzo wafanye maesha hao. Nde wanu wandru washa hao neze famiyi zahao. Rambwa ndrabo kado ngapvi. Maha mitsanu hindri Athumani Azali yaifanya. Maha mitsanu ndo ndrongo hindri Athumani Azali yaifanya. Itso tsi ndrabo ndruvu. Wakomoro. Narangaliye. Eka Athumani Azali we haka hakiraro ha 2021. Ne miadi yakairenga. Ridjo waza hindri. Enga rudo rikubali ukana kweli ngwarifikiriyao. Enga rudo rikubali ukana Athumani Azali ngena anzima ndzo afanye harimwa e ntsi yahatru. Maha mitsanu Athumani Azali ya upepvo. Yapvira harimwa e ntsi yahatru. Harende ntsi yahatru hindri. Itso misafara. Itso utezevu shihere. Itso tsi kibri. Itso tsi utowa roho. Itso tsi ndrabo. Izo pia, ngaibidi rikubali ukana rihentsi, yaukana leo ngamfanyo siasa ngamwanilio mndru itsoka yontsi, sha ngaibidi rihozwani ye ntsi ye yahatru randzi. Kapvatsi mwana Mkomori yatsuroha yaone namna ze ntsi ziliyo. Kapvatsi mwana Mkomori apvaha tso urambwa ukana wanu madjindru endza ndrabo. Leo emana rifanyao yinu, ridungao ngari aminu yaukana, ye Komori karina udjua rileze mndru itsoka yontsi. Ngaibidi ye shababi Mkomori. Ngaibidi ye mwana Mkomori, haina pvahanu yaliyo yaredjee pvontsi dju, rende raunde ntsi yahatru. Sha ye siasa ya udondjia harimwa mabeni, no rema magoma. Ye siasa ukana ngarandzo rivoti woyi, wapvehwa tiriko za tenu, na mipira. Izo ngarandzo riziziye. Izo ngarandzo riziziye. Ye siasa ya ukada zinu, yo ndiyo yandzo rilaze na ndzaya. Baadhwi yahatru si wana wa Komori namna rifikiri. Ngapvo wadjo ona hama izo ndzozi hau zo tabiri. Sha ngarikubaliyo. Na pvo ngariaminiyo. Kwezi wa Komori. Ngarihontsi upande wa Athumani Azali, ridje rirenge usiku mndrwadji, ritowe ze ndrabo shihwi na djana za Athumani Azali, hau no wakati ridjo wambwa Komori haukaya, woyi hama, Ngudo soma dua zo hili bo wa Komori watsesheleze zo yamba djana. Neze ndrabo shuhina djana zamba. Wado henda daraja pvo hundra wandru harengwa mremeao kotsi. Eli nlendri. Eli nlendri. Kwezi wa Komori. Ngamdjo upande wa Idris Musa. Ngamdjo upande wa Idris Musa, niambiye emashababi haswatan, niwambiye ze hatwari, niwambiye upeu, niwambiye ukana na wake hashiri watsikiri wambwa ndrabo. Na wadji wake karibu, no Wakomori wawane waye haki. Na wadjiunganye, neze mouvement zontsi, ne société civile, ziwanao ne hazi ya igoze sha nvuu yatrendelwa ne Athumani wa Azali. Ngamwambiyo neze ndrabo no unafiki wa Idris Musa. Idris Musa haka omasiwani, haka iho hawaniliya entsi ya tabiri hata, haka iho hatseze wandru adabu hata, haka iho hapvuwa ze wahatru hata. Mnyezi Mngu eka homolipva. Haka, wetsi mndru ulo na hindru hitswani. We mndru yaka ufanya hazi ya uwandzani. Hauka rimwambiyani ukana inu ntsi yarengwa mateka. Yo sawa na Said Ali Sheihani wenda yarenga Abdusalami dafu. Apvaha mndru dju Abdusalami hata katsufanya conférence. Katsufanya conférence mndru dja dafu Abdusalami, katsufanya conférence, enu yendri. Hauka we mndru yaka yarengwa hantswa hiri dju, ni Sheihani, Sheihani hende hapvo morwa hapvo ha Comores Telecom, Abdusalami hatsaha iho, hatriliye entsi, sha kana usubuti yambe ukana, tsiroha. Wakomori na mwishiliye. Haswatan ndo Wakomori watso urelewe ze mbwana riwanao zinu. Riwambe ukana, unu mraha ulo no wandru wanu. Inu komba ilo no wandru wanu wanu wandru warenge ntsi hatru mateka. Ngaridjo mwambiyani handzima ndzima namna mwendo wa hau unu wendao. Eshele utsudjuwa. Yapveze yadjiunganye. Neze mouvement riwanao ne mbwana inu. Ye ndrongo hindri. Idris Musa wehenda hantswa harumwa hiri ho présidence. Ni Idarusi. Katsina mba mwamala kaufanya, hende hankiwa gari, na mafura, na shahula, na tike, na mshahara. Na telefoni mbili. Umwamala wa Idrisi hindri, haina usiku yadjo henda atsende yapatse, e telefoni ila, yalahuwe haina udjo shinda, yahundre wo mshahara wahahe. Wo ndo mshahara ne hazi yakana Idrisi Musa. Idrisi Musa hafanya. Yo nde mana nandzo nambe wandru ikao, wo ulapvwa ne mndru woyi, wambwa Idrisi Musa, ukana na mke hashiri mndru udisubuti mumdjibu. Ba wo mndru yabale ya ndrabo, wo mndru udayi tabiri, ani wo mndru ufanyo siasa tabiri, wo mndru udayi liyo raisi, ufanyo ntsi ha tabiri Idrisi Musa woyi. Epvo nge nde mana randzo rambe Wakomori, mashababi, ya ukana ngarimwambiyaoni eze kweli za ho wandru wanu, ha mdzima mdzima pvasa inu. Ehe, Idrisi Musa pvo yadjuwa ubeti ya ukana Idarusi ngondo yapvanyulwa. Homba pvahanu hula. Hako mahala ni Idarusi yakaupvehwa, Idrisi Musa kana udjuwa ke hydrocarbure, yakane communication, yado djibu wandru wa siasa. Na hula kaya ngudjo djuwa dorongoa ho utsovu adabu hula. Yende daraja Idarusi haroha. Idrisi Musa hafanya msafara hendza he Farantsa. Na mwishiye, eze ndrabo za ho wandru wanu. Na mwisho unafiki wa ho wandru wanu, watsondza wakubali ukana washindiha. Watsondza wakubali ukana inu ntsi yarengwa mateka. Watsondza wakubali ukana Athumani Azali kana mle kana mfupvi. Haina ya mdzo mrende nayi, yo humrenda nayi. Idrisi Musa hadjuwa ukana ngondo yabakishwa mtololo ho masiwani. Ngondo yake chômeur blindé ho masiwani. Hadjuha. Odwa lo ne ntsi. Ahundru taratibu hendza he Farantsa. Hari, pvala ye shambwe yaka ushibali hwenda Farantsa, hari ngondo afanye mashuhuli. Isho nde shambwe Idrisi Musa shibali hwenda manga. Ili wandru wado habili kabla kenda harumwa mashuhuli. Wakomori. Epvo ngarisi daraja ukana rudo ambilwa ndrabo, haiza nkili zidopvo muhahe namna inu. E mdrumshe wa Idrisi Musa, wo ngena makartasi yadjo djuwa djo masiwani, wadje wafanye e shuhuli yahawo iyo. Yo nde nyindji ritsikubali. Idrisi Musa ngena nafasi hindri ya ukana, katsina situation, ngudjo hende manga ende alole, yarudi yaredjei hunu. Ba ishe entsi utakabarifu, ba ishe entsi udjuwa urelesa, ba ishe ngwarengo mapesa ya bonga yahe ntsi yahatru ya sankada. Sha quand même. Ika ubidi dje zifanywa ho masiwani, ho ndiho pvwalo wandru huzo, ndo pvwa simbi. Ho ndo pvahanu wabidi riremelewa, shuhuli. Pvanu wazifanya wala sali, wala raha kwatsina taratibu ya hudja hunu hakuu. Sha pvanu, ye bibi harusi udjo masiwani, wandru wadjo wafanya shuhuli. Sha rirambwa ukana Idrisi Musa, handze taratibu ya uroho masiwani, Ye taratibu hindri djo sana ibaye, ndo ukana pvala Idris Musa kadjaka utrawa yentsi ya pewu inu, sha kaenda fanye mashuhuli, bahi pvo henda hula, iyo nde ntsu ya pvira tsandiso habili, mi ngamdjo redjeyi, badi heni yahenda yo tsofanya aller-retour. Pvanu hule ulaha kango ndo udje. Sha, ngaruhambiyo ze kweli mwananyasi Idris Musa. Karadhi urentsi, udjiconcentre harumwa ele dzunguo, hauka rambilwa ukana pvaha ngofanyo dzunguo iho, yo shukuru hauka pvaha ngotrao. Omnyanya ne ntsi ya pewu inu, udjiconcentre mwa mbashi barua. Sha utsikentsi udjwambe wananyaho ndrabo, nwambe mashababi wa Komori na udjuha hutrawa, djika hukantsi. Hauka, eka ridjuha ritrawa, ritrawa entsi ya pewu. Ritrawa entsi itsona uadilifu, ritrawa madhwalimu, ritrawa makrimineli, yo nde mana radjuha ratrawa. Sha ewo ngudjuha utrawe hindri. Mana hindri watsurenge mdrumshe wadjo wafanye mashuhuli masiwani hindri bo Idris. Kuonge na makartasi. Ha? Sha udjuhe, udjuhe ndza ho Farantsa, halafu udo kantsi iho, wambe mashababi ndrabo na mnyanya bo Idris Musa. Yo utsuhudjuha hapviri. Ekusa zaho. Ekudjuha wasa zaho, ba hamba ngoso zaho. Bo Idris, djuha use zaho, eka kweli ngofanyo siasa. Zo ndizo rudjo uhambia. Sha utsikentsi Farantsa, utsikentsi harumwa ze kuse izo na uka hwiho, hudeya wandru. Halafu ngodo habila ukana ngwandzo mndru ahukome hahuremwa. Kuna ukomelwa hauka we tsi hindru, we hindru kabu bo Idris. Sha ngarandzo ruhambia ukana, utsifanye dini ya ndrabo iyo. Bo Idris, utsifanye siasa ya ndrabo iyo. Kutsandza upvo ugugurushewo. Na mwanadamu wa kweli ndo ukubali ukana harende nayi. Mwanadamu wa kweli ndo ukana yakubali ukana hashangiria ndrabo. Idris Musa hudja Farantsa, hudja hulola. We tsi sage-femme uka ngo kontsi usuive mdrumshe wahaho, eka nge hamili, hata yadje yazaye. Kudjafanya ze hazi za utwabibu izo. Esha uhantsi hindri kosa ufanye mashuhuli. Kuredjei hazini. Bo Idris, sa ufanye mezi miraru ngo wendo. Sa ufanye mashuhuli, ufanye mezi miraru ngo wendo. Djuha use zaho, eka kweli sha utsikentsi Farantsa, udo amba wana wa Komori ze ndrabo no mnyanya, na uhabili ukana na mwende, djuha usihe, ondwa nshe tabu, ilo masiwani. Djuha usihe, tsamba djuha usihe, eka kweli ngwambo kweli, bo Idris, djuha usihe, sha utsikentsi Farantsa, apvaha udo pulia madzunguo, na udo amba wa Komori ukana ngapvo ntsi, hau ngapvo entsi ende saondro, rantsi utsamba wa Komori ndrabo mndru ahuka pvapvo. Rantsi, bo Idris, rantsi, bo wa Komori wahurambua. Hwandza taratibu udjuha utrawe yentsi ya pewu iyo, kudja hundra solution ndo tsokana hari ngondo alole. Sa hulolo, e mashuhuli yahisa, djuha use zaho. Djuha use zaho, baba nuhamba we mndru wa hazi, djuha use zaho, sha utsikentsi Marseille iho, udo amba wandru upazi ne ze ndrabo bo Idris Musa. Yo nde mana randzo rambia wa Komori ukana. Inu siasa, inu siasa ya mfunku. Inu siasa ya mfunku nde siasa wandru wanu wairumiao. Na mwangalie wandru wao pia, Salimu Amfi yenge ndahu. Emndru yaka mudiru jimla wahe ORTC. Hadjuha nge manga, eze Jamfari zo pia ngwao manga, eze Kiki zo pia ngwao manga. Hauka kwana ushinda waenshi, eka kwatsi karibu, eka kwatsina zipepeyo. Yo nde mana randzo rambie, e mashababi. Yo nde mana randzo rambie wa Komori ukana. Hewe, hewe, mratsikiri hambwa ndrabo. Tsa inu leo ngamwono wandru ikao ngwao harumwa eze dhwamana izo apvaha, warende hama, ndo wandru wamilikiwa wo wingu ne ardhwi. Jamfari Sarkozy ngena sinzo lahahe, wao ngwamwaminio. Enda one mndru dje Saidi Muhamadi. Katsu amini Mnyezi Mngu sha ngu amini Jamfari Sarkozy. Ngumuamini daraja ya ukaya hahantsi Mnyezi Mngu bavuni ngu amini Jamfari Sarkozy. Enda mwone, ngapvo wa Komori na msamahani ntre mna bugu mtiti yapvo. Na mwene mwangalie harumwa eze media zilo masiwani. Sha masuala ridjo dja riyabenuwe harumwa mipango ya telefoni ikao ngaridjitayarishao, ridje rifanye mahakama yahe peuple comorien, rido hukumu. E matuhumo riyatuhumo nayi ritsanganye ritwe ze résultat. Yo mipango ritayarishao, hosoni yapvo rendao. Na mwene mwangalie ze mbawa, zilo masiwani yapvo apvaha, zisaidiao entsi ya igoze shamvu zinu. Wanyisa. Ngapvo walona Houmed Msaidie, ngapvo walona Sarkozy. Ani, wandru madhwamana walo yapvo pia, ngapvo embawa ya Shaihani. Ani, haina mndru, henda harenge mbawa ido mtukuza no mfanya pub. Ili wasaidie. Ngwaona na maraya na mashababi. Ngodjo ona shababi yambe ukana pvanu mezi inu, inu mi ntsuyo na henda ndro sha mimi ngamuamini, eze fikira zahe mudiru wa Comores Telecom, hau eze fikira zahe mudiru wa COSEP. Ani, e mashababi yao pia, yo hambwa mishababi ya mitololo. Ani, Pvala pvwa handro vyamba ndo vya mtololo, yoyo tsotole putu ne ntomanti, ido wawa. Halafu ankili ya mtololo ndiyo, ndo ukana yotso do tseusa. Zo ankili za mitololo ndo wandru ikao, wadjihantsi ukana kwatsu amini Azali, sha ngwa aminiyo Mirwadi. Ani ngapvo wanu mapvanga Mirwadi, ngapvo wanu mapvanga Sarkozy, ngapvo wanu wapvangao Shaihani, ngapvo wapvangao Kamal Soefu, ngapvo, ani, warende heni mndru hadjirende Mnyezi Mungu. Heni mndru hadjirende Mnyezi Mungu, ngena mtrangazadji bavuni, ngena shababi umbango, wampuse ukaenda harumwa media ndo answifu, wao pia ngari warambuwao, wao pia ngari waonao. Iyo nde siasa ikao ngayenshiyo ho masiwani. Iyo nde siasa rirambuwao, ya ukana ngaifanyishihao ho masiwani. Iyo nde mana randzo rambe ukana, he shababe, he shababe Mkomori, tawa. Mndru atsiparwa na aibu. Mndru atsiparwa na aibu. Haukaya wandru wanu, wandru wanu, intsi nde namna rakaulinde ntsi yahatru irumishihe. Karidjaka ulinda ukana ngondo wakentsi uswifu mndru, hau nde mndru, hau ndo hundra wandru we hudaili ya bango ronde ntsi yahatru nayi, rikaulinde ntsi yahatru ike harumwa bundo, rikaulinde ntsi yahatru ike harumwa mwendeleo usoni, rikaulinde ntsi yahatru ikane sheo. Sha sheo katsi, mastehi katsi, adabu katsi. Eshwarafa ne mila yahe ntsi uyo uyo, ipvanyu hayende zayo, hasibabu nde mndru woyi Athumani Azali. Yo tsi nde namna rakaulinde ntsi yahatru, karidjaka ulinda uteze vushihere, karidjaka ulinda mabonezi, rikaulinda siasa ya unda ntsi, rikaulinda lapitali, rikaulinda mapvare, rikaulinda utadjiri, rikaulinda usine. Zo ndizo rakauzilinda harumwa entsi. Sha karidjaka ulinda kiburi, na uteze vu adabu, na uteze vushihere harumwa entsi yahatru. Na nia mbi na roho mbi. Na siasa ya upeu, yo tsi ndiyo rakaulinda. Rikaulinda bundo la ntsi, rikaulinda maendeleo ya ntsi, rikaulinda ntsi yahatru ifanye na ntsi. Sha karidjaka ulinda ze twabia zinu bo Athumani Azali, wadja wazitria harumwa entsi yahatru, watso mila, watso dini, watso mastehi, watso sheo, watso mwendo, sha uhara, na taabu, na krizi. Na hasara shuhi na djana za hwa Komori wazihundrao. Yo tsi nde siasa rakauhulinda niyo. Nasi karina udjwa ripve nafasi mheshimiwa Athumani Azali. Karina udjwa ripve nafasi. Eka ngapvo wandru wafikiri ukana bwana inu ngaridjo djwa redjei dingoni. Na wake makini. Ya ukana umba pvahanu ragabili pvanu. Karina udjwa redjei dingoni. Haina usiku husha ngaridjo hendjeza nvuu. Tsi sababu ya ukana leo, eka Athumani Azali hudjiprésenter harumwa majumba madaula. Hau eka uroho pvondze, yo tsi alama ya ukana wa Komori wahukubalia. Yo tsi alama ya ukana ngayoneso ukana ngondo harumwa mwendo wa usawa. Alpha Condé, harumwa mkontso ho Nations Unies wa mwaha djana hakaiho. E unu mwaha ngenda. Nge harumwa garde-manger. Yo tsi alama ya ukana, eka hwende harumwa ntsi hurengwa bo Athumani Azali, yapvo nde raisi wa Komori. Harumwa esharia sha dunia, shionesa ukana nake mwi, nake mwema. Sha ngaibidio haina ntsi ikane hitswa. Wende hitswa shilo yapvo, ba ishe hitswa sha peu, shilo harumwa entsi, sha esharia sha ulemengu kashandzao haina ntsi shikane mndru, ndo itrendeyo. Wende ulo yapvo. Apvo eka ngwandzo urohe ngodjo djwa uroha. Sha ngawe na mbapvahanu ika owa Komori wao wao sisi nderi wanao. Kuna udjwa undjo midji hatru ki uteze vushihere. Kuna udjwa undji harumwa emabango yahatru. Yo nde alama randzo ruhambe ukana kutsi raisi. Sha we mndru wakantsi apvo ha mizinga. Ngodjo djwa wende Nations Unies. Ngodjo djwa wende Dubai. Ngodjo djwa wende Shini. Ngodjo djwa wende Gabon. Haina pvahanu tsoka yontsi. Sha ngapvo mbapvahanu ka kuna udjwa. Badi harumwa emabango yahe midji yahatru. Kuna udjwa ufanye siasa, kuna udjwa djoke ntswambo wa Komori ndrabo. Eka hupvulwa misirini iho ndiho apvaha ufweze mfiyo mbi harumwa emisihiri ya djumwa, iho ndiho hakantsi uhalalishwe ze ndrabo zahaho. Bismillah. Endelea. Sha harumwa emidji, kuna udjwa undjie ha uradji. Athumani wo ngorambuo, ya ukana harumwa emidji ya Komori, kutsudjwa undjia he nafasi wewe wandzao. Kuna udjwa udjie he nafasi wewe wandzao, yo nde alama ukana we tsi raisi. Enda oneza hundra Usufa Mmadi, ho mrengo ha mfumbatru wahahe iho Marseille. Enda one, he namna Usufa Mmadi yarengwa ha ufumbatru iho Marseille. Ekwende. Ewanu ngwandzo warishangaze ndahu. Esisi ramba Athumani Azali kana henda Farantsa. Ngudjo henda. Athumani Azali nde she hitswa shilo masiwani. Nake mwi, nake mwema. Ngudjo henda Paris. Sha ngarandzo ruhambe ukana raisi Mkomori. Rikubali ukana shesi, rikubali ukana Marseille, shirenda hisiwa sha tsanu. Shilo na Wakomori wendji. Mndru henda halahikiwa no Wakomori. Bo Athuma, ekwende Marseille, wendo warengwa dja Usufa Mmadi, izo ndizo randzo rambiye wahemba sukari no wapepe wendzi ya peu ya Athumani Azali inu. Ya ukana nyinyi ndrabo, thumma nyinyi ndrabo, mtsikentsi, mdori tore ya bara Athumani Azali hende Nations Unies, hawa Athumani Azali haparo harumwa mkontsi, waho mshandji wahe hawa, yo affaire yahahe shawiri na muo, nende yadje harumwa matembezi yao, ndene mabandi yahahe. Ndo akentsi Dubai huwafanye ze porno. Yo shawiri yahahe. Sha, eka ende harumwa Wakomori walo Marseille, wendo wamlahiki ha ufumbatro. Dja Yusufa Mmadi. Athumani Azali hwende Paris kadunga. Hupviri mivuvuni kadunga. Hulahikiwa ni ndo. Yo nde mana radzo rambe ukana pvanu utsosa ukaidi. Sho Wakomori wahurapviha. Hauka emana kangwa ndo Komori. Ya aéroport idjazao ye notabilité wa mezi walo wababa wa zulu wala. Ne mafundi watwalizwa ye dira. Wendo wankweze ralishihu, wendo wafanya wo mrondo. Wadolinda Athumani pvo yadja wamreme matari. Ndapvo hula wandru wadiha. Ndapvo wandru walembeleha. Ndo unayi. Ndapvo djuwa namna ya dictature. Ndo uvureze rasulumali harumwa wakazi. No ili uwalabe. No ili udo wahula, dja mndru hulo, dja mndru hulo ireo. Yo nde siasa waifanya. Huwazi ye mila hao, ye retraite yahao, ye mila hao, wabidi wahundre mbeza mikontsi zahao. Hudja hurenge monopole, hudjimilikisha wayo eshe. Nweka ngudjo hundre djuba zihulahiki. Izo, kuna udjo zifanye Farantsa. Karidjaraya, pvanu Farantsa ngapvo wandru wa zulu walo iho, ngapvo mashababi wa zulu. Yo ndo nkotseha, e pvanu Farantsa, heni mndru ngwanilo ende yatsahe maesha bora. Pvwende wandru wakantsi iho, ngwakontso harumwa uzulufu. Ha shababi, ha mndru mduhazi, ha udo tumaini, emna riali wa Athumani Azali, no ili ya wahili bweze ankili, e kufanya mrondo Farantsa. Bo Athumani ngarihulindao Marseille, bahari ngondo Farantsa. Enda Marseille, ngaridjo hukubali. Na si baadhwi yahatru ngaridjo uzembwa na inu, haina usiku wodjo ndja Marseille, harumwa salle. Ngaridjo hukubali kawe raisi, sha kuna uzifanya. Kotsodjo henda Paris wendja mivuvuni, we unana ne raisi wahe daula ya Farantsa, we djuha esa zaho. Apvo kudjenda. Apvo kudjenda. Hauka ngapvo mndru mduhazi yakamba ukana, eka mndru mbambao hasi Moroni kadjapvira goba dju, wo kadjenda Moroni. Zo nde zahundra Athumani Azali. Eka hwende Farantsa, kudjapvira Marseille, waonana ne diaspora yaho wana wa Komori, apvo kudjenda manga, mda huka pvapvo. Ili mke hashiri nyi wandru mkao, ngampepeo ezi ya peu ya Athumani. Lo kalima mbenufu. Lo kalima la kweli, ya ukaya mndru mbambao yatswenda goba dju, wo kadjenda Moroni. Wo kadjenda Moroni, apvenge Athumani Azali, eka hwende Farantsa, husihi Paris, hundjuolize, hudunge ndrege usazaho, e pvanu kutsina peuple iho. E pvanu etsi raisi wamba, kudjambwa raisi Mkomori, kutsengela Marseille. Wandru wamba wa Komori ze idée, ne ze fikra, ne mavuna ulo nayo. Kutsuzifanya. Hauka ngodjo izo arenda, ngudjo kuwa Komori kwatsi ndawo, ngudjo kuwa Komori wahurapviha. Sha usihi ukaidi na upeu na giri. Ende helo hatandi. Kwezi wa Komori. Apvenge, ngaridjo tsa taaliki pvanu. Haukaya karidjadja ribaliye. Hena mne siasa mshindzi kaude vuna emakati yanu. Ne ze ajali zidjiro harumwa entsi. Ne hawa ya peu irema harumwa entsi. Sheza ripveha pvanu. Ritsoka handza riredjezeshe imani, sha ho wana wa Komori walo ndani na no pvondze. Yo ndo mpango mahususu mimi, nadja nuwo nufanye pvanu leo. Ndo uredjezeshe imani, sha ho wana wa Komori ya ukana mtsitsindzihe twamaya. Mtsitsindzihe twamaya ba, inu mbwana ya uhaki ya usawa. Inu mbwana ya uhaki ya usawa. Mndru atsitsindzihe twamaya, wala mndru yatsifikiri mbi, wala mndru yatsidunge le trindo lahe makandza ya wanu, wandzo warimenyele mbwana inu. Sisi ngarisi tayari baishe mahakume wamba. Baishe mahakume, uksim billah. Ngaridjo ka harimwa mbwana inu, ngaridjo ka harimwa réseaux sociaux inu. Na pvo mba pvahanu ranyongwa pvanu, ndirinyongwa hena mna inu. Kapvatsi wakati kao ngaridjo dja ripvere ulime. Kapvatsi wakati kao ngaridjo dja ribudze ulime. Hauka ngamdjuwe mbwana ni wanao. Mimi mndru mdjuu. Mimi uhatru mbuda djuu. Pvanu ngapvo ndima, ngapvo ya wala putu, ngapvo ya wala ntomanti, ngapvo ya wala trindi, ngapvo ya wala mhogo, ngapvo ya wala shiyazi. Ani, eze modeli zo piya ngizo. Ehe, haina tumo yapvo, eba lotso hudja sawa. Ngapvo la mezi mili hwenda miraru le putu lo hudja raka. Wo mhogo ukiri ufanya mwaha, ye ndrovi ukiri fanya mezi shenda. Ani, izo piya, izo Mnyezi Mungu haridjaanliye ze ankili zahatru. Mnyezi Mungu haridjaanliye ze ndrongoo izo, risane ridwe zifanisa no mujtamaa ne duniya rienshiyo. Leo ngariwanao mbwana, Ya mdru ikao haina taratibu ya huifanya no yakentsi harumwa entsi nguifanyo. Ehe, eba pvo kweli ye ankili yahangu ngayinikubaliyo ya ukana, sa tsifanya maha miraru ya mbwana, eni hise twamaya, eni pvuheze nvu, ngayibidiyo nkazane. Eke wapveuha kazana, ngayibidiyo wanilwe ze haki pvahe ya kazane. Inu darasa. Pvanu leo tsidja nifanye darasa ya siasa, ya uredjeza ze imani za baadhwi yaho Wakomori ikayao, ye imani ngayandzo iwatraze. Rwambe ukana naredjee mbwanani. Kabla ya ukana ridje harumwa ye masuala yapvirao ne ze actualité, rika ubidi ridje leo, ridje redjeze ze imani, Wakomori waelewe ukana ngariso mbwanani pvanu, na pvo karina udjo hishiliya. Hauka rikubali he namna ya ukana Athumani Azali, haina taratibu ya ukana yakane ntsi, yakane entsi haigweze sha nvu, ngurumiyo. Ngurumiyo. Haina taratibu ya ukana yakane ntsi, haina taratibu ya ukana yarumiye upeu, haina taratibu ya mashangaza. Athumani Azali ngurumiyo no yakane ntsi. Ngutowo roho ngushangazo, ngupvarao. No yakane ntsi. Leo si wana wa Komori ngarandzo rimwambe ukana ngarisi tayari haina taratibu, na haina mbwana za uhaki na usawa, ritsudjo djuwa udunga ye ndziya waidunga. Ndziya ya peu ya utowa roho no ukane ntsi, karina utowa roho. Sha eka ndo ukantsi na usiku, rizihabili zinu. Hata rihutaze dira, uka zinde za hutaze dira. Kuna uritowa harumwa réseaux sociaux inu bo Athumani. Ngarisi harumwa réseaux sociaux inu, ngaridjo hudunga. Pvanu baadhwi wahamba ukana kutsina haja no wandru warongoa harumwa réseaux sociaux inu. Na uhende daraja hata kutsina ma conseillers waridjibuo. Sha ngwendo daraja wawe ndo uridjibu harumwa ze réseaux sociaux zinu. Ngoridjibu kutsusibuha. Hauka karina hupva nafasi harumwa ze réseaux sociaux zinu. Sisi ramba ukana inu mengoni mwa ze puissance harumwa ntsi. Eka ngapvo mapinduzi harumwa ntsi ndo wandru urenga télé ya daula. Leo ye dunia idje ipve nafasi ya ukana haina mndru ngena haki yahe liberté, yaho mrongoo, yaho mdjitamko. Inu ye dunia ikubali ho mdjitamko hama stehi. Hawaniliye ze kweli. Hawaniliye watiti. Hawaniliye ntsi. Inu ye dunia ne sharia sha ulemengu shiruhusu. Yo nde mana djaradja rasahilishiwa, ranikiwa ye pouvoir ya pvili, kele beshi la kaltsibi. Apvo nge leo, rilo ne pouvoir ya pvili, eka ngapvo mapinduzi harumwa ntsi, wandru twala wandru warenge télé ne radio ya ntsi, leo ye dunia ikubaliana ukana ngarumiao ye réseaux sociaux inu harumwa haki. Ngapvo waifanyao, haina mndru ngena namna ikao nguirumiyo. Haina mndru ngena namna ikao hatamani yarumiye réseaux sociaux inu. Sha rikubali ukana ndo waniliya wo usawa ne ze haki za kibinadamu, ndo waniliya ye maraisi wandzo warenge ze ntsi zahao haigozi sha nvu, ndo maraisi wandzo wadjimilikishe entsi hata wakati ikao ye sakaratil mauti ngedjo wakabili, zo nde ze mbwana riwanao. Izo nde ze mbwana riwanao. Zo nde rishangiriyao haina raisi wa peu, re Mtsadi, re Mmali, re Mgine, wahabisiwa harumwa maha inu, harumwa mwaha unu, sisi risuhete. Haukana ze twabia no uvungufu za ukana mndru ngudjo djo enda formater sharia sha ntsi, no yakane ntsi yadjimilikishe, zo nde ze mbwana si wana wa Komori, zo nde ze mbwana si wana wa Afrika riwanao nizo, ndo wana ne ze ntsi za peu, ne ze ntsi za maresiza, ne maraisi madhuluma ya Afrika, wandzo watrie wandru matekani. Yo nde mana rambiyao uwapvepvo entsi ya Athumani Azali. Eka leo mwende daraja mkubali ya ukana inu pouvoir ya pvili harumwa ulemengu nde matangazo, bahi ngaruhakikishao Athumani Azali ya ukana inu kuna ushinda uredjeze dingoni. Haina usiku husha, ndo udénoncer ze twabia mbi, ndo udénoncer wo ukufaru ufanywa harumwa entsi yahatru, ndo udénoncer mawaziri, ndo udénoncer mawaziri wahaho wakao mwa uwanome yapvo. Ndo udénoncer ze twabia mbi zahao. Ndo udénoncer wo widzi wa ufanya harumwa entsi yahatru. Ndo ushemeza harumwa dunia haina usiku husha zike tarehi ya kuwa Komori kwadjadaza. Zinu nde zidjo urongowa. Apvo nge ngarandzao rike makini, wa Komori ho djimlifu hao. Wandru watsambe ukana rilemewa ne bwabwabwa he réseaux sociaux. Kedjaka ubidi riwaswili yapvo. Na mkubali ya ukana inu devoir, na mkubali ya ukana inu ngiyo muhimu ho uhashirisho wa Komori, na mkubali ya ukana eka tsi nde réseaux sociaux inu, mbwana inu djika irishindi, sha ridjanliye réseaux sociaux inu, ridjanliye manif yafanyihao Farantsa, zisababisha ukana ye mbwana ngiyo hashiri, yo nde mana ngapvo wandru ikao apvaha, ngwandzo wadje, wahundre taratibu wapve wandru nvu harumwa réseaux sociaux, wandzo wapve wandru nvu harumwa ze manifestation, walakini karina udjwa ripvuhe nvu, ngaibidiyo rigabili hukaya Athumani ngwandzo afanye dialogue ya unafiki, Athumani Azali ngwandzo ahabili voti, 2024, sisi karitsina shuhuli. O muhimu hatru mpaka Athumani Azali haroha, mndru atsambe 2021 ipvira pvo bahi, karidja mzimbiza. Karidja mzimbiza yezi, ngarendao ze mbwana mpaka Athumani Azali haroho pvo ntsi dju, nde ridjo uziya emitamko inu. Apvo nge wa Komori, ngarombo Mnyezi Mungu. Ze anzima rilo nazo pvanu, rifanye taratibu, bi idhnillahi taala, ila mipango rakanayo ho masiwani. Rilo na takribani ya mwaha na mezi ratsushinda uifanya, rikana analyse politique, rikana mipango ya téléphone, mipango iyo rangu raroho masiwani, karidjashinda raifanya, hasibabu nde ze nafasi, hasibabu nde ze zana zakaubidi rizirumie, na nyi mdjuo ukana ridja udjenini, apvo nge kazidjaka nyangu handru sana wadjitartibishe. Sha ngarombo Mnyezi Mungu, harumwa emifumo raikabili inu, ngaridjo redjeza mpango makhsusu, ngaridjo mnikani ye ligne, ikao ye mpango uwo, kauna ufanano haho masiwani, sha uwo mpango ikao, ngaridjo mwambiani mbapvi titi ili mdjitayarishe, masuala yadjoka harumwa emipango iyo, wo tsi mpango udjoka urenga wakati, sha juste, ngo mpango udjoka harumwa mwezi henda mezi mili, masuala ya tsatsa yari yapvenua haina Mkomori, yende mbio yatsahe elema ya kweli, ridje riroba ngweni yapvo, ili wa Komori wapvenushiwa. Yo ngamnikoni ahadi ka wo mpango udjo bale ya marunda. Wo mpango udjo zedishe mbwana hatru. Wo mpango ridjao ritsomoze haina mnafiki ulo harumwa embwana iyo. Hako mpango uwo ngariutayarisha wo namna ikao haina kweli. Irudi idungane na preuve. Ngaridjo rudi risaidie wo mpango uwo ili ripvenue masuala ikao wa Komori kwatsu yarambua. Apvo nge, wo mpango uwo ngapvo masuala mendji. Mfano hama ndele suala la Abdallah Abdou Hassan, ho mrengwa hahe, ho mfungwa hahe, rendao ragabili mwaha. Mpango hama nda uwo, ngaridjo raraza emasuliano yahatru haina mbapvi hanu itsoka yontsi, ele suala lo wa Komori walihukumu, ele suala lo wa Komori rikubaliane, lihukumulwa yapvo e décision irohe harumwa mpango uwo, ikao rimwonesani roka wo mpango udjoka uka hama mahakama yaho wa Komori, randzao ridjihukumule ridjuwe esha tsatsa pvanu hindri, ridjuwe o mwenda hindri, ridjuwe o mfungwa wahe mndru wo hindri, ridjuwe o wandru wa pewu hindri, ridjuwe sababu nuzul hindri. Epvo nge, ngaritsina masuala mendji, o mpango wo tsena ngaudjoka enda wanyamilie harumwa masuala ikayao, o wanadamu ikao ngwa mafiltre harumwa embwana inu, walo hidzani ndopvi na ndopvi, o mpango uwo ngaridjo hubua, na haina mndru ikao nge filtre harumwa embwana inu, ngudjo pvenulwa, ngudjo tolwa, nane ze preuve ngazidjo uroha, izo rilo nazo hunu, ngaridjo zitowa, wajumbe wa habari wahatru ngwadjo upara, ngwadjo utowa ze preuve izo rihukumu, ile mafitsi yanu yahise ho dingohi, hauka karina udjua rilele uvundo, karina udjua rilele batani, harumwa mbwana itsoka yontsi. Epvo nge yo ahadi, niombo Mnyezi Mungu ya ukana o mpango ngaridjo ufanya, haswatan, haswatan ze mada zidjoka muhimu yapvo, nda haina filtre, haina mndru ikao embwana inu nge mnafiki, ngu dénoncer, wa Komori ngamdjo humdjua harumwa mpango ikao ngaridjoka ukanuo, izo nde ze mada zidjoka uka apvo, nda haina mndru ikao embwana inu re wa siasa, re wa société civile, re mwana, nde haina mbambi itsoka yontsi, embwana inu ibalo ho nafiki, ngarombo Mnyezi Mungu harumwa mpango rugabilo yapvo, ngaridjo towa ye ligne, ngaridjo mwonesani ye numéro téléphone, ngaridjo mdjuzani makati yadjao, yahe WhatsApp ridjoka urumia, ili risaidilane, haina mnafiki he mbwana inu, rimtowe, harumwa emakati yadjao yao, bi idhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.